dusubiye kubaramutsa no kubaha ikaze abanywanya bacu bakurikira ibiganiro n'amakuru tubagezaho iminsi yose kurimbonesha kure ya hejuru TV uyu ni umwanya w'amakuru agezweho twabateguriye muri uyu mugoroba turi ku itariki ya mirongo ibiri na gatandatu myandagaro bibiri na mirongo ibiri na kane turabahaye akazi abadukurikariye mu burundi imbere abari mu bice bigiye bitandukanye hirya n'ino mu ntara ya gitegara no mu ntara ya kujumbura. aho niho hari n'ibisagara bibiri bikuru bikuru mu gihugu cy'uburundi turamutse kandi n'abari mu zindi ntara zigiye zitandukanye hirya n'ino turamutse abari mu bice bitandukanye mu bihugu bihari Burundi ku mugabane wa afurika ku migabane ya kure harimwo aziya cyane cyane abari mu bihugu by'abarabu ntimuze gucikwa n'aya makuru agezweho mu gihugu cya gatari turaza kandi kubagezaho izi nkuru turi kumwe n'abandi badukurikira bari mu bihugu bitandukanye ubwo w’A iwa amerika uburaya ositarariya nandi bose tutadondaguye kadze rero mwese ntimuze gucikwa ntagahomera bunwa mu gihugu cya katari muri ambasade y’u Burundi umwe mu barundi abayo akagira ati turasabye ambasade Burundi ihagarike urudandazikarwa rwo kuzana barundi muri katari ibi byose tugiye kubigaruka ko ambasade y’u Burundi mu gihugu cya katari ngo ikorana n'akarwi k'abantu batanu babiri basanzwe ari abakozi ba ambasade Burundi idoha babiri bandi baba muri katari umwe ari mu burundi aba bose baravugwa mu kudandaza abantu ese iki kibazo cyoba cyifashe gute tugiye kubagezaho inkuru ndende y'ibyashikirijwe na pacifique harinahazwi avuga ndetse anibaza niba ambasade y’u Burundi y'uburundi muri katari yoba iri mu rugandazwa rw'abantu aravugwamo amazina akomeye cyane ntibasababwaho kugira ngo ntuze gucikwa nshyanda kuri sabusikurayibe ya nkisabune niba utari wabyo nako wibuke no kubisangiza bagenza bakubwira badacikwa n'amakuru agezweho tubategurira kandi tukabagezaho kuri iyi mboneshakure hari abarundi benshi bagorewe muri katari ni inyuma y'amafaranga menshi barihishijwe n'a bamwe mu bakozi b'ubuserukizi bw'uburundi muri ico gihugu bakigezemo babura ibyangombwa none babayeho banyegeye umwe mu bakozi ba ambasade y'uburundi arafunzwe yagirizwa kwinjiza abantu muri katari bidaciye mu mategeko ambasade y'uburundi muri katari ikaba yaraciye mwihakana abarundi bari muri icyo gihugu bakidoga rwose ko ambasade ya tacyo ifasha umurundi agorewe muri icyo gihugu bakanayagiriza amafuti menshi harimo urudandazoro rw'abantu no gufasha abiba amafaranga mu burundi bajya kuyanyegeza muri katari bagiriza ambasaderi Sidore Nirampeba mpeba ko ariwe atengera abakora ayo mafuti uwono wa mbere tuvuzenko abarundi bashika muri katari bakabura ivyangombwa umwe mu barundi ba muri katari akaba yanditse ingene biba vyifashe agira ati turabaramukije amahoro y'imana abane namwe twashaka kuba mudutabariza kungorane abarundi benshi ba muri gatari basigaye bahuza nazo bivanye na ambasade y’u Burundi iri iridoha ambasade isigaye ikora urudanda zikora rwo kuzana abarundi muri gatari benshi ikabatamwibarabara atabi byangombwa bafise ambasade yahorana umushoferi witwa jean dodire cyangwa abitaza domu o a kawai amazama ezi atata funge mori ise cya nk'ikirimino imvesitigasheni repatimenti ya katari ariko hamaze gufatwa ambasade yaciye imwihakana jado yafashwe yagirizwa kugurisha amabiza no kwinjiza abantu muri katari bidaciye mu mategeko nkaho twabamenyesha ko hafi ibice mirongo irindwi na bitanu ku ijana by'abarundi baba muri katari ari jado yabazanye ikiba iciwe yarabazanye ariko ntiyabarondereye ibyangombwa bita kiu cankwi katari ayidentiti benshi ubu yazanye babaye atabi bamwe barabafashe barabatahana mu burundi n'abandi baza baragerageza kunyegerega ipolisi na Ambassade yo ikamwihakana jadoda ni we yaje gutora abarundi ku kibuga cdege kandi akabazana mu modoka ya masade y'uburundi aho kumwihakana amasade Burundi yoraba igasabira ikigonga jadoda hanyuma ikamutahana narirya magara yiwe atifashe neza hari n'ubundi mukozi wa masade akora urwo rudandazwa n'uwitwa pasiteri wibuse ni niyi gateretse mbere n'uyu mwanya ari mu burundi bukwa aho yagiye ajanye amafaranga atari matemba rundi aherutse kwinjiza muri katari we icyo yakoze yasohoreye viza abantu nka cumi bamaze kwinjira muri katari aca yigira mu burundi ubu abo bantu baramaze nk'ukwezi bashyitsi harimo n'abakobwa nta qid bararonka kandi bizogorana cyane ko baronka ivya ngombwa kubera havuye viza zabo hatazwi kandi hatemewe n'amategeko ubu abo bantu bererwa mu mazu binyegeje barindiriye umunsi bazofatwa bagasubizwa mu burundi muri iyi nkuru rero haravugwamo ibyo gusahura n'imiryango kuko ngo ngubwo bakozi ba ambasade burundu bari ko barasahura imiryango isanzwe ikeye umuntu akubwiraba muri ubu ya reviso bamusaba amadolari y'abanyamerika igihumbi n'amajana atanu cyangwa ibihumbi bibiri inzu rero akaba ari hafi miliyoni cumi n'ebyiri z'amaronji ubu umukobwa aho bagusaba amadolari ibihumbi bitatu ni amafaranga menshi cyane aho ataha ahuriye na viza y'akatari aho rero ugeze katari urasubira ugatanga amadolari amajana ane yo koronviza ibyangombwa ikibabaje rero ni izo nzira z'amanyanga bacamo mu koronviza bigaca bikwegera ba barundi bageze ino bakabura ibyangombwa abazanye rero baca babata mwibarabara ngo ntibironderere akazi ubundi inzira zemewe muri gatari ni amasosiyete asanzwe azana abakozi abasohorera viza akabarungukira itike ry'indege akabazana akabakira ku kibuga cy'indege akongera akabaho bashikira iyo amasosiyete yonyine yaca abaronderera ibyangombwa kandi akabajyana kubuza ibyo kurya amasade y'uburundi ariko irambura imiryango kandi ko irayemukira abarundi amasade burundu rero ngo ntitabara bari bagowe kuko hari n'iyundi murundu yari muri gatari n'abu yanditse agira ati hari abarundi batandatu bigeze gufungirwa aho nyine muri seyidi hari muri bibiri na mirongo ibiri na kabiri bari bagiye kwishyuza amafaranga yabo umukoresha abakoresha yari abaheraniye wa mukoresha yaciye abahamagarira igipolisi kirabafata bamaze iminsi nzwi bafunzwe nta muntu n'umwe wa ambasade burundu awanyojeyo ikirenge aha mubamenya ko bari bafashwe hari harimo umunyarwanda umwe abanyakenya na b'ubu b'ubu aba ambasade yabo yaraje arabasohora mu gashu abarundi rero bujwe indege barataha batarunze n'agahembo kabo kubera batagira ikibavugira ibi ni bimwe mwaba mwabuze ko abaserukira ubundi mu makungo batazi ko mu byo bajya bibaririmo gukingira abarundi aha uvuga amafuti akorerwa muri Ambasade masade Burundi muri katari ngo ayaheze iya masade ikorerwamo cyane ibintu bya taransiferi y'amahera hari amahera menshi cyane ava mu burundu azanwa ahangaha muri katari birashoboka rwose ko n’abategetsi bakeneye kunyereza amafaranga biba bayacisha muri izo taransiferi ukaza kuyabitsa muri katari amafaranga amwe ava mu Burundi irakaza amatari yandi akava ataraje mu Burundi Ambasade fise n'umuntu ikoresha kugira amataransiferi y'amafaranga menshi cyane ava mu Burundi yinjira muri gatari iyi nkuru reta ukazayigaruka ko nido nido hanyuma gusa rero hari akarwi gakora runo rudandazwa kuko wa muwundi hari muri gatari bandanya agira ati turasabye ambasade y'uburundi hagarike urudandaza rwo kuzana abarundi muri katari kandi bizzi neza ko hitazobaha akazi ambasade ikaba ikorana n'akarwi k'abantu batanu babiri basanzwe ari abakozi ba ambasade y'uburundi iduha babiri bandi baba muri katari umwe ari mu burundi abo bantu nibo basaba abarunda ayo mafaranga y'amaviza bakabemerera ubuzima ishahara batari bubahe ako karwi rero kakaba gakinga na ambasaderi isidora inira mpibanki Murindi rero akaba yatanze amazina n'amafoto y'abagize kano karibu udasanzwe rero hari n'abakozi ba masade y'u Burundi nitwashimye no kubavuga ko ibintu rero ngo birataye isoni ariko ntibiratangaje mu gihe amasosiyete yahawe kugurisha abarundi mu bihugu Barabu, asanzwe yegukira n'abategetsi bo hejuru mu burongozi bw'igihugu no mu burongozi bwa sende dfd ubu ikicara ikibazo umushikiranganje ya robert ishingiro kwitwara kwitwararika bino bintu bigaragara ariko ntabyo abantu biteze ko bazokura buri buri hokorwa. byo gufasha abo barundi babayeho banyegeye muri gatari bakoroherezwa kuronga ibyangombwa abakozi ba ambasade y'uburundi duhamwe n'ibumva rero ngo bifuza no kwishyura kuri no nkuru nabo bunyeme pasipigali nahazwe arizo bakira ibyo rero twariyitwa bateguriye ku ngingo ya mbere y'ibyo byatangajwe na pasipigali nahazwe ku rubuga rwe rwa Facebook agaragaza ay'abarundi bagowe mu gihugu cya gatari reka hatu n'izindi nkuru zigiye zitandukanye bakenyeye amakuru be enipe bandika ko kwiyungurutsa bigorana uko bukeye nuko bwije abanyagihugu baba mu gisagara cya bucumbura ikambere na hamwe hamwe hagati mu gihugu bavuga ko buri munsi barushwa cyane no kwiyungurutsa ngo uko iminsi ihera bitera biba urugamba ku runta bisi cyane cyane mu gitondo ibyo rero bikaba bizingamika imirimo yabo basaba bajerwe gutorera na kibazo kudatezura kuko barushe igihe rero inca kinyamakuru kivuga ko cagendera ku minina hangwa neza na neza ku bisi za kanyoni muri zone cy'ibitoki mu gitondo cya kuri bibiri na mirongo ibiri na gatandatu rusanga ngo byaragaragara ko abanyagihugu biyunguruza bigoranye kuri icyo gituro giturukaba bahasanze n'imirigo minini minini y'abantu baje ku mirimo barundanye barindiranye n'umwiheburo ikibungurutsa batabona na bisi igize ngo iraje wasanga yuzuye abantu bamwe bamwe banyurana ko ku muryango bahagaze ku buryo atari bisi ikigenda yugaye plciza ni umwe mu bwoko kinyamakuru inyamakuru bnp magasine cya saniziti uko iminsi ihera duterwa tumirwa buri gitondo ntawe ugashobora kuronka bisi adatonze hagati y'isaha yose n'amasaha abiri naho nyine iyo uje kugira uronke nawe uhagarara urina guterana ingumu aha gusitana ca nke gucafura ca ukaba atamagara ufise bisi ba usezeye mbege mwe n'eke ko uwo muruho nguretse yuko nyamodoka zunguruza abantu ziboneka bigoye n'ibiciro bica bituga uko bishatse ngo hari n'igihe abo bunguruza abantu baca babashikana aho batavuganye bakabasiga mu kayira korondete nizigama ngo twasanze hafi ku isoko rya kaminu agizeti ubu ubonye bisi mu gitondo uba ugize imana ugashikayo uba uzi ko uriha igihumbi nta byo kwirirwa urwo urabaza hari n'aho uheza kuriha gihumbi ukaza wumva ikatiye no mu kayira idashitse muri vire ni ikigo icagakinyamakuru bandika amande y'ibyo bituro by'amabisi uba usanga n'amatagisi ariko arafasha gutwara abantu mu gisagara hagati nkuko rero kinyamakuru kivuga ko cyabyiboneye uwufashe tagisi arihe ibihumbi bitatu iyo avuye mu cy'ubutoge cyangwa mu kamenga aho rero hari n'abandi bashiga nka bane baca bapakirwa muri kariya gace k'inyuma bapakiramwo imizigo ugaca usanga tagisi igiyemo abantu nka cenda n'icumi ikintu ry'ibitaro rero ari naryo nk'umwuko y'ivi byose rimaze hafi imyaka ibiri y'iryibonekeza ahatari hake mu gihugu maze bigatuma kwiyungurura biba urugamba nubwo kunubwo biruko ubutumwa mukuru w'igihugu aheruka gutanga ko igitoro leta yitumiye iyo gihingurirwa cyangeukuri rafineri kigiye gushika bwarahaye icizera abatari bakebize ko kwimvuruza bigiye gusubira kora nubwo ico gitoro abarundi bagitegereje bakibuze ikindi ico kinyamakuru bandika niuko bisiga ngo bisigaye bigoye kumenya igiciro c'iminyobwa vya bararudi ngo nta n'co tukivuga ubwanwa bwarafuse umunwa niko abihereza ibinyobwa bya bralud bavuga bavuga ko ibyo binyobwa byavugijwe ko amafaranga ari hagati y'amajanintu bine igihumbi n'amajana atanu ku icupa pirimusi nini igurwa hagati y'ibihumbi bitatu n'ibihumbi bitatu n'amajana atanu mu gihe igiciro cya leta ari amafaranga y'amarundi ibihumbi bibiri n'amajana atanu pirimusi ntoya ikaba igurwa ibihumbi bibiri n'amajana atanu mu gihe itarenze amafaranga igihumbi n'amajana umunani ku giciro cya leta amasiteli ndende henshi ikaba igugwa amafaranga ari hagati y'ibihumbi bine hamwe n'ibihumbi bitanu ni mu gihe rero yategerezwa kugurisha amafaranga y'amarundi ibihumbi bitatu n'amajana atanu bakunze ibyo binyobwa bakaba basigura kuretse ko bizimbye ngo ntibiboneka batanga akarore k'ikinyobwa cya pirimusi nini ngo icyo kinyobwa kikaba gisanzwe nshiherezwa na benshi ngo kerekenye cyane muri iyi minsi itandazwa ibinyobwa bya no muri karitsiye bwiza yayaze n'icyo kinyamakuru cya benipe magazine avuga ko ibinyobwa binyobwa bibagora konka bikaba ngombwa ko nabo babikora ku icupa aho babirunze ngo ni muri icyo gihe rero baca bongera koko kinyobwa kugira ngo nibagume bakora bahomba ntago ubwo rero bakaba basaba burarudi kongereza umwimbu w'ibyo wihindura leta na yo rero ngo ihane abo bose bishingira ibiciro uko bishakiye duhererereze kuri iyi nkuru rero ivuga ko mushikira wa mbere y'uburundi ijana uvendera ko gucafashe urugendo kuri uwo mirongo ibiri na gatandatu imyanda agaraye nkiyikeza mu gihugu cya kenya akaba yasarukiye umukuru w'ububwiko mu birori byo kwerekana ku kumugaragarura yirawodinga nyakenya agiye kuzitoza mu kibanza cyo kurongora ubumwe bwa afurika saro cyane ko mukurikira ibiganiro n’abakuru tubagezaho kuri iyi mboneshe kure mbasabe kugira ngo nimuze gucikwa ne ndetse zubagezaho myinssi iri imbere zo bandanye tubane imane bahezagire